Malawi Brief. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Mdziko muno m'myezi yapitayo timayankhula kuna kuti mavenda mu Lilongwe akuvutika ndi anyamata achipani cha MCP. Koma akhala kufusidwa ndalama akamayala mamawa paja pamagulisidwa somba kumatolera ma 5,000 ma 10,000 kumashopu mwezi ndi mwezi amatolera ma 20,000 ndalama zopanda marisiti kumazi chakuti eni ake malo iwo achipani. Zimene zitakhala tikunena mpaka Mulungu awakantha achakwera achoka anthu awo aja sakuoneka ena ndi awakutoledwa ngati ziwalawa kupita ku polisi ena akuyendera makoti. Izi zikamachitika zimafuna zipereke phunziro kwa anthu ena. Koma ndamva chisoni kwambiri, ndamva chisoni anthu akundiimbira mafoni mu mzinda wa Blantyre ndi mzinda wa Limbi kunena kuti kwadza ena akuzitcha ngati a DPP akumatolera ndalama kwa mavenda oyala akaunjika amashopu ndalama zopanda marisiti. Kodi tizaphunzira liti Amalawi ife tizaphunzira liti? Izi olemekezeka na malomba anazikana inu amene mukubisalira ku nkhani ya DPP. Please tamverani zimene akunena Profesa Arthur Peter Mutharika ngati munthu wosinthika. Ana malombatu anazichita disoni kuti mukaona wina walemba ana atati kapena ana achepa kumayika pa namba plate mmangeni a polisi. Inu amene mukufusidwa ndalama kamang'anani ku polisi ndiponso asite council ya Blantyre lowereranipo nkhani iyi. Chabwino ndalama mukutolera marisiti ali kuti mukungonyazisa dzina la chipani. Olemekezeka Joseph Mwanamveka ngati inu president wakumwera uko tayitsateni nkhani iyi mwachita discipline amene akuchita izi asaonongese mbiri ya DPP. Tatopa ndi kuthandizira kulankhula, tatopa zonyasa kwambiri. Mukamachita izo zikumapweteka akuluakulu kuchipani kukhala ngati akutumidwa ndi makaigoni ena ake kuti azizipezera chuma. Kuli uchitsiru mukuzitenga mashasha lero. Dzana munali kuti ndimabwereza ngati mmakonda chipani cha DPP. Nthawi imene anthu amatipulidwa mu Lilongwe mmalekeranji kukwera magalimoto ku Blantyre kupita ku Lilongweko kukathana ndi akazi kwanji. Nkhani zoyipa, nkhani zonyasa. Inu nonse akuluakulu a DPP amene muli mboma, ine ndikuyankhula ngati munthu wopanda chipani kunena kuti mchitidwe uwu ubala zipatsa kutsogoloko. Mavenda akudandaula mu Limbi. Limbi town yonyasa, Blantyre town yonyasa. Ndalama zikupita kuti asite council chief executive tanyamukani muone kuti chikuchitika ndi chiyani. Achipani cha DPP tsutsani izi, letsani izi. Mbiri zimayamba chonchi kwa chakwera zinkamba chonchi matukutuku anthu kusamva akuti madolo a Blantyre udolo wake wachoka pati. Munalepera kuthana ndi azikwanje. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ine ndikuyankhula ngati Rayton Mangochi, Comrade Ntanyiwa, Comrade Boni Kalindo, Wabakiri TV. Tiyeni tithandizane nkhani izi zisanyazitse mbiri ya Peter Mutharika. Inu akuluakulu a chipani cha DPP ngati simukudziwa zimenezi fufuzani. Anthu akugwiritsa ntchito dzina la DPP ndi kumatolera ndalama zopanda marisiti kwa mavenda ntchito ya konsolo ya mzinda wa Blantyre zochititsa manyazi kwambiri. Pomalizira ndipereka congratulation kwa maminista amene musankhidwe
mwasankhidwa mulumbiritsidwa any day. Maka ndikufuna Minister wa Agriculture, Minister of Trade, Business and Industrialization, kunena kuti muchotseko chiletso chijana ika Nyamata ucha amati Mumba amapanga matukutuku ucha. Komanso anduna za Minister of Public and Chani ukoko, please Songwe border yachitidwa store mubwere tisaperekezane tikaone chachitika ndi chani. Project ya ima congestion ikuvuta msewu wa Chiweta mwamba mapirimo mukufunika zinthu za changu nsanga ikamba kugwa mvula zivuta. A SONA which was spoken in simple language, despite the professor being in the US over 40 years, but he did not speak it in the accent of the Americans, which others, just after visiting for a week to ride bicycles, they will change their tongue completely. I thank you, Mr. Speaker, sir, for the opportunity. Thank you. You deserve it. That was order.